Ib niam txiv no tab tom yuav mus hais keem puag tom kwj ha na. Es ib pliag mus txog tom kwj ha seb. Ib niam txiv no ho mus txog tom kwj ha ho mus hais keem li cas na. Nej pom, ib niam txiv no tab tom ev dab tsi? Nej pom tus ko ntawd ces yog rab riam. Lawv peb qhov chaw peb mus hais keem ces mus qhov no hauv na. Mus qhov no hauv ces pab hais keem lawm xwb tiag. Ces hnub no kuv tus thaub wb rov qab tuaj mus hais keem. Hnub no wb yuav mus kom deb li deb tau na, seb wb mus txog qhov twg na. Rau qhov tias hnub no huab cua zoo taug kev li na, ces wb tseem tab tom tuaj mus hais keem os. Es nej nrog wb pais na. Tshav ntuj ces tuaj taug kev sis nram qab tsib taug. Qhov no yog nyob nram qab tsib taug na. Mas nws tias tsis deb thiab, ze xwb, tej zaum li 4 mais mus rau 5 mais xwb. Ces tsis tshua deb heev. Lam mus ib nyuag pliag mas rov los. No tas ib pliag ces taug no ho yooj yim rau ces mam ho mus taug cov trail nce lawm saum roob ib pliag. Txoj no yog txoj khiav thiab txoj caij npaij xwb. Ib pliag mam nce tim cov toj roob ces mas thiaj yog cov trail. Ces tsis deb, ze ze xwb. Es lam mus, laj mus, cov taug kev deb deb ces nyob deb deb lawm laj mus. Ces no nyob nram qab tsib taug ces yeej taug ko taw ntawm tsev tuaj no na. Ces mam mus no lawm puag nram kwj ha puag nrad, ub puag nrad, nrad ces ib pliag mam nce rau puag saum roob puag saum no. Pib kiag nkag tom hav zoov na, tseem tav toj xwb no. Cov no yog lawv ib txoj taug kev thiab, los tau lawv cov mountain bike los lawv yeej khiav tej no tib si na. Nkhaus kawg. No mus rau puag tod. Tav tav no tod ces mam ib pliag mam nce rau saud. Ces mam rov tav saud lawm puag pem. Muaj choj tib si na. Yeej faj kam, nws cov npaij los mam tsis tag na. Amelikas los caij npaij dhia tej no mas xa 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 ua. Tej pob ca no tag li na. Pais no rau puag tid, puag tid puag tod. Pais no puag tom no yog pob zeb xwb. Tej no mas kev me me li no na. Ces ua zoo tsam pheej raws ko taw nrog. Hav pob zeb pob tsuas li no, siab no puag saud na. Peb neeg tuaj nkag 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 tej no du tas li na. Pob zeb no nyob puag saud, ib los ntawm kis pob zeb pob tsuas no na. Pob zeb siab no puag saud na. Tej no mas neeg tuaj taug taug kev du tag. Tab tom pais nce rau puag saud, rau qhov tias tsis khwb qhov ntswg ces muaj yoov thiab. Caij no muaj yoov tshaj cus. Caij npaij no, caij npaij mus puag pem no, caij npaij mus puag pem no. Txoj no yog txoj kev taug thiab kev caij npaij, caij npaij nce roob, caij lub thij na, caij lub thij nce roob. Qhov no yog qhov chaw neeg nyiam tuaj taug kev thiab hais keem thiab ho caij npaij thiab. Los txog lub tiaj lub dawm no, tiaj lub dawm no mas tiaj ntees xwb. Thaub tab tom los txog no, tseem los saib ib nyuag pliag me me no. Qhov no yog qhov tiaj tiaj lawm os. Tawm puag tim no ces los puag hauv kwj ha los tawm lub tiaj no. Hais keem los txog lub tiaj no, ces mus rau puag tim no ces wb mus thoob, ces wb mus tsev xwb os. Txog sev tiag tiag. ces nce qhov no pais saum no ces pais txog saum kev loj na. Tseem tshuav sab pob tim no na. Txog kev loj no lauj. Tseem tshuav puag tom no tsis tau pais. Ces wb los txog no ces wb pais tsev lauj. No ces tseem mus ib ntus puag tom tsev lawm. No ces neighbor tej tsev nyob pawg lug tej no, yav puag tom no tsis tau pais.